Ako je film dobar, onda ćeš ga u životu sigurno pogledati još jednom. Brza vožnja, tuča, jurnjava i žene održavaju pažnju i nekada, ako se udubimo u film, dobijamo osjećaj da smo i mi moćni kao likovi iz filma. Međutim, akcija nikada nije dovoljna da bi film bio dobar. Film mora da ima svoju priču. Mora da posjeduje svoju filozofiju i pouku. Ljudi vole priče. Priče nas uče i podsjećaju na ono što mi želimo da budemo i ono što ne želimo. One nam govore o vrednostima nekih stvari i bezvrednosti drugih. Kao društvo, naučeni smo da cenimo materijalne stvari, da jurimo materijalne stvari. Međutim, materijalne stvari nam, jednom kada ih dobijamo, nikada ne donose sreću. Čovek je uvek čeznuo za nečim drugim, za poštovanjem, prihvatanjem, ljubavlju, za slobodom. Nekada to zaboravljamo pa zaćutimo pred izjavama da novac nije sve, da postoje stvari važnije od njega. To some people that's more important. Poštovanje drugih ljudi govori nešto o nama, da smo ga zaslužili, da postoji razlog zašto ljudi imaju poverenje u nas, da nismo neko ko se lako predaje i ko će otići pred prvom preprekom ili pobeći čim se pojavi prva opasnost. Poštovanje se zaslužuje. I jedini način kroz koji se može dobiti pravo poštovanje je kroz dela. Nikoga ne zanima šta govorimo, reči su varljive, ali zato naša dela pokazuju kolika je naša moć. Da li si spreman da se boriš za ono u šta veruješ? Da li si spreman da pomogneš čoveku kom ne moraš da pomogneš? Sloboda. Zaboravljamo da, iako mislimo da smo potpuno slobodni, zapravo nismo potpuno slobodni. Svi mi imamo porodicu, prijatelje i posao o kom moramo da se brinemo. Iako imamo pravo na potpunu slobodu misli, naše misli su ipak okupirane. Zato su ljudi toliko napeti. Stalno im nešto okupira pažnju. Stalno su zbog nečega zabrinuti. Zato je velika iskrenost i razumevanje sveta kada vam neko kaže slobodan sam samo tih 10 sekundi. I samo tada ništa drugo nije važno. I live my life a quarter mile at a time. Nothing else matters, not the mortgage, not the store, not my team and all their bullshit. For those 10 seconds or less, I'm free. Dominiku je to izduvni ventil. Naš ne mora da bude toliko ekstreman. Čovek može da se skloni od svojih misli slikajući, pevajući ili šetajući prirodom. Međutim, važno je shvatiti koliko je naš um okupiran i naći način pomoću kog možemo da pobegnemo i da se resetujemo. I zašto su neki ljudi poput gravitacije? Zato što imaju dešavanja u svojim životima. Zato što žive svoj život i ne obaziru se toliko na tuđa mišljenja. Jer imaju samopouzdanje i stav i spremni su da pokažu svoje zube. Da se bore svim srcem za ono što smatraju da je ispravno. Ljudi poput gravitacije ciljaju visoko, ali opet paze da ne dignu glavu u nebesa. Poštuju svoja načela. Brinu o ljudima do kojih im je stalo i spremni su da urade sve za njih. Oni su jaki, ali njihova snaga ne dolazi iz fizičkog izgleda. Njihova snaga je u tome što se ne predaju, što ne dozvoljavaju ponašanja koja smatraju neprimerenim. Oni su iskreni i uvek urade ono što su obećali da će uraditi. Ljudi poput gravitacije su ljudi sa integritetom, autentični ljudi koji ne kopiraju. I zato privlače poput gravitacije, jer se retko sreću ljudi kao što su oni. Hvala vam što ste odgledali ovaj video do kraja. Ako vam se dopao, lajkujte ga i subscribeujte se na kanal. Vidimo se u narednom klipu.